بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Тахана вай дуьйцур ду, إن شاء الله تعالى, АллахӀ хаза хиллал цӀарах лаьцна, Ал-Вакил аьлла йолу, массо а хӀуманна Ӏуналла деш волу, массо а хӀуманна Ӏуналла деш, тӀаккха массо а хӀума лардеш волу боху маьӀна ду Ал-Вакил. Ал-Кафил бохуш дерг а изза маьӀна ду, тӀаккха массо а хӀуманна тоьшалла деш, массо а хӀума хууш, массо а хӀуманна Ӏуналла деш верг, массо а хӀума лардеш верг ву боху маьӀна ду. Цаьршинна маьӀна жим-жим герга ду церан маьӀнаш. ТӀаккха АллахӀ сийлахь хаза хилла йолу цӀе Ал-Вакил, массо а хӀуманна Ӏуналла деш хилар, Ал-Кафил, массо а хӀуманна тӀаккха лардеш хилар. Цунна бусулба стага цунах дилла ма-деззара ийман дилличи, цунна хьан хила езаш йолу асаршах ду, АллахӀ массо а хӀуманна Ӏуналла деш и хилча, цхьа а хӀума АллахӀа къайладоьдуш ца хилча, массо а хӀума лардеш верг и АллахӀ хилча, سبحانه وتعالى, бусулба стага цунна ойла яларца, цо ойла ярца цунах цо хьан хила дезаш дерг хӀун ду? Цхьана АллахӀана Ӏибадат дар. Массо а халкъан ризкъ делла, чохь са мел долчу хӀуманна ризкъ делла, царна Ӏуналла дина, царна тайп-тайпана ниӀматаш делла волу и АллахӀ, тӀаккха массо а хӀуманна тӀехь и Ӏуналла деш волу ницкъ кхочуш верг, и ву-кх тӀаккха шена Ӏибадат дан хьакъ дерг. И воцург кхин цхьанна а дан дезаш дац кхин Ӏибадат. Кхидолу гӀорасиза хилла долу адам, царна деш дац кхин Ӏибадат. Цундела оцу цӀаро, цу цӀарца вай ийман диллича, цуьнан маьӀнах вай кхетча, вайна тӀедужучу хӀуманах ду-кх, АллахӀца ширк ца деш, декъашхо ца веш цу АллахӀана цхьанна Ӏибадат дар. Вай доьхуш долу ризкъ АллахӀера дехар, вай сатийсар АллахӀе хилар, вай тӀе болх биллар АллахӀана хилар. ТӀаккха баккъала а бусулба стага шена зе тӀедарехь а, зе юхатохарехь а, пайда тӀебарехь а, АллахӀана тӀе болх биллаш хила веза иза. Нехан карахь долчу хӀумангахь а, гӀорасиза долчу адаман карахь долу хӀуманах а, цунах шен ши куьг даьсса дисна, тӀаккха даьсса дитина а, шен дог цунах хӀоьттина воцуш хила везаш ву бусулба стаг. وتوكل على الحي الذي لا يموت, боху АллахӀ Дала, тӀе болх билла, даим дийна а волуш, цкъа а лийр воцуш волчу АллахӀана тӀе болх билла, боху АллахӀ Дала, سبحانه وتعالى. Иштта бусулба стаг АллахӀера гӀо доьхуш хила везаш ву иза массо а хӀумангахь а. ХӀунда аьлча АллахӀера гӀо доьхуш волу стаг, иза АллахӀана тӀе болх буьллуш ву иза. ХӀунда аьлча цунна хаьа кхечуьнга ша дехча а цхьа а шена пайда хир боций. АллахӀана тӀе болх биллича хаьа цунна, АллахӀах тешам бу цунна, цунна даг чохь шена АллахӀа лур ду аьлла. ТӀаккха АллахӀана тӀе болх биллина а ву иза. ТӀаккха бусулба стаг АллахӀана тӀе болх буьллучу хенахь, бакъ долуш тӀе болх буьллуш хила везаш ву бусулба стаг. ТӀаккха цунна кийра хила безаш бац, цунна дог хила дезаш дац даьсса АллахӀана тӀе болх билларх. ТӀаккха цунна мотт лебеш дог АллахӀана тӀе тевжина дацахь, иза нийса Ӏамал яц. Мелхо а цунна дог, дерриге а цунна дог АллахӀана тӀе болх бина хила дезаш ду-кх. Цундела и АллахӀана тӀе болх биллар ийман диллина болчу нехан Ӏамалшах, церан хаза хилла сифаташах ду иза. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. Боху АллахӀ Дала, баккъалла а муъмин нах, уьш АллахӀ хьахочу хенахь, шайн дегнаш кхоьруш берш бу-кх иза. وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. АллахӀан аяташ царна доьшучу хенахь, ийман сов долу церан. وعلى ربهم يتوكلون. Шаьш кхоьллина кхиош, кхобуш волчу АллахӀана тӀе болх буьллу цара, سبحانه وتعالى. Иштта бусулба стаг а, иза АллахӀ сийлахь хаза хилла цӀарца ийман диллича, и хила везаш вац тӀаккха ризкъ шена ца кхачарна кхоьруш, тӀаккха и ризкъ дацахь ша велла висна-кх аьлла хеташ, иштта хила везаш вац бусулба стаг, хьарам хӀума дуьхьал кхиа, масалан, цхьа хьарам агӀор даьхний даккха гӀерташ, хӀинца ша иштта ца даккхахь, шен ризкъ доцург ша вуьсур ву-кх моьттуш, иштта хила везаш вац бусулба стаг, мелхо дог синтеме долуш, дог паргӀат долуш хила везаш ву бусулба стаг. АллахӀ Дала массо а хӀуманна Ӏуналла деш Ал-Вакил и хилча, Ал-Кафил и хилча, массо а хӀума лардеш, массо а хӀуманна Ӏуналла деш верг и хилча, тӀаккха бусулба стаг муха дуьллур ду, шен дог бусулба стаг муха дуьтур ду даьсса? Бусулба стаг мелхо синтемах, ийманах шен дог дуьзна хир ву-кх. АллахӀ ву-кх сан Ӏуналла дийр верг. АллахӀ со тесна вуьтур вац-кх. Муьлххачу хьолехь, мичча меттехь со хилахь, мичча махкахь со хилахь, АллахӀ со тесна вуьтур вац аьлла, иштта дог паргӀат хуьлу цу бусулба стеган. ХӀунда аьлча АллахӀ сийлахь хаза хилла йолу цӀарца АллахӀ вевзина-кх цунна. Ал-Вакил, массо а хӀуманна Ӏуналла деш ву-кх иза. Акхарой а тӀехь, хьекъал доцуш йолу акхарой а тӀехь, царна а рицкъ луш ву-кх АллахӀ Дала. Оццул кегий йолуш долу зиндкий, чхьаьвригаш, тӀаккха тайп-тайпана чуьркаш, массеран а церан шайн тайп-тайпана рицкъ ду-кх. Ткъа хӀокху адамийн муха хир дацара рицкъ, АллахӀа шена Ӏибадат дан кхоьллина долуш долу? Цунна рицкъ доцуш дуьтур ма дац иза АллахӀ Дала. Хьуна яздина рицкъ Ӏуьналла деш волу АллахӀ хьоьга хьакхачор ма ду иза. Цундела хьо мича сихалуш ву хьарам рицкъ даккха? Цу бусулба стага цундела и АллахӀа сийлахь хаза хилла йолу цӀе евзича, цунна хьан хила дезаш дерг хӀун ду, цунна дог синтеме, паргӀат хила дезаш ду-кх, и рицкъ луш верг АллахӀ вуйла а хууш, и шен Ӏуьналла деш верг АллахӀ вуйла а хууш, хьарам долу белхаш ца до цо, хьарам долу хӀуманаш ца леладо цо. ТӀаккха и хьарам рицкъ даккха а ца гӀерта иза, хьарам хьанал къаста а ца деш. Мелхо а, АллахӀа шена яздинарг хьакхочур дуйла хууш, Ӏуьналла деш волу Ал-Вакил волчу АллахӀа шена лур дуйла а хууш, паргӀат синтеме Ӏа-кх иза. Ма атта ду-кх бусулба стагана. Иштта цу АллахӀана тӀе болх буьллуш, цу АллахӀана тӀе билла ма-беззара болх буьллуш волу стаг а, АллахӀ Дала цунна хӀума чекхдоккхур ду цо дагалаьцна долу. Цунна кхачаме ву АллахӀ. Масалан, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа дийцар дийцина вайга. Бану Исраилшах цхьа ши стаг хилла, царах цхьамма декхар даьккхина кхечуьнгара, иштта цхьа 1000 динар лохьара ахь шена аьлла. Вукхо аьлла-кх, ахь валаве тӀаккха тоьшалла цхьаъ. Цхьа тоьшалла хила ма веза оццул ахча доккхуш хилча. Цо аьлла: «كفى بالله شهيدا», кхачам бу-кх АллахӀ вайна тӀехь тоьшалла хилар. Цу стага аьлла тӀаккха: «فأتني بالكفيل», валаве тӀаккха вайна цхьаъ, хьуна тӀе а хӀоьттина, хьан Ӏуьналла дийр долуш, ахь декхар хьан ца делчи, декхар хьалур долуш, оьрсийн маттахь аьлча, цхьа попечитель валаве. Цхьа хьуна тӀе, хьуна вручить делуш, хьуна тӀера вручить дер долуш цхьаъ валаве аьлла. Самавац хьуна варо цхьаъ. «كفى بالله كفيلا». Кхачам бу-кх АллахӀ кафил хиларца. Кхачам бу-кх АллахӀ сан Ӏуьналла дина, со ларвина, и декхар хьуна дӀалур хиларца аьлча. Бакъ луьй хьо аьлла-кх вукхо, бакъ луьй хьо. Кхачаме ву вайна АллахӀ. ТӀаккха цуьнга и ахча дӀа а делла, 1000 динар дӀа а делла, хан билгал а яьккхина, хӀокху хенахь хьадахьар ду ахь шена иза аьлла. Цуьнга иза аьлла, цуьнгара и декхар даьккхина, хӀорда кеман тӀе а хиъна, иштта хӀорда тӀехула ваьлла дӀавахана иза шен цӀа. ХӀокхаьчна юкъахь хӀорда хилла дехьа-сехьа Ӏаш. ТӀаккха море бу-кх, море мел боккха бу, цу хенахь тем более. Тахана санна дӀасалелаш, масалан, сих-сиха хӀорда кеманаш ца хилла, наггахь бай доьдуш. Цул тӀаьхьа цу стага и шен хан тӀекхача герга хилча, шен декхар дӀадала дезаш вуйла а ша хууш, волавелла-кх иза, хӀорда кема лаха, юхавоьдуш цхьа а вуй техьа, цаьрга дӀадохьийтар дара-кх ша аьлла. Кхин цхьа а карийна, ца карийна цунна юхавоьдуш цига хӀорда кема ца карийча. Дечиг яьккхина, цу дечигах цхьа сундукийн тӀор каздина, цу чу и 1000 динар диллина, цу тӀе кехат тӀе яздина, хӀара хьан декхар ду аьлла, хӀорда чу кхоьссина-кх цо иза. Оццул боккха хӀорда. Делахь а, АллахӀана тӀе болх биллина хилла иза. АллахӀа шен Ӏуьналла дер дуйла а хууш, ша тесна вуьтур воцийла а хууш. АллахӀ сийлахь хаза хилла йолу цӀе Ал-Кафил, Ал-Вакил аьлла. Цунца дила ма-деззара ийман диллинчарах хилла иза. ТӀаккха важа шен декхар хьаэца хӀорда кема лардеш волуша, шен хьакхача везаш волу хӀара ларвеш волуша, тӀорказ оцу стагана улле кхаьчна-кх иза. Кхин чу тӀорказ гина цунна, дӀавахана хьаэцна цо иза, хьадиллича. ХӀокхунна 1000 динар хилла, тӀехь яздина шен кехат долуша, иштта, масалан, хьоьга дӀадаийтина хӀара хьан декхар ду аьлла. ТӀаккха иштта шена била ма-беззара АллахӀана тӀе болх билличи, АллахӀ Дала цо дагалаьцна хӀума кхочушдина цунна, и тӀорказ цу стаге дӀакхачадарца, цунна даьхни цига дӀакхачадарца. Ткъа иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабаша АллахӀана тӀе болх буьллуш хилла цара, АллахӀ вакил вуйла а хууш, массо а хӀуманна тӀехь кхачам беш верг, массо а хӀуманна Ӏуналла деш верг АллахӀ вуйла а хууш. Ийман чӀогӀа хилла церан, АллахӀана тӀе болх буьллуш хилла цара. Керста наха го а бина шуна, шуна дуьхьал гулбелла уьш, кхера царах аьлча. Цара аьлла: «إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم». Адамаш ду шуна вовшахкхетта, Инзаре адам ду шуна вовшахкхетташ, шу дайа гӀерташ, шу хӀаллакдан гӀерташ. Кхера царах, царах кхерало юхадовла, бохуш царна кхерамаш туьйсучу хенахь, فزادهم إيمانا. Ийман вахьадолчу хенахь Ӏа нехан, فزادهم إيمانا, церан ийман кхин а совделира. وقالوا, цара элира: حسبنا الله ونعم الوكيل. Кхачаме ву тхойна АллахӀ, ونعم الوكيل. Ма дика Ӏуьналла деш верг ву-кх и АллахӀ. الوكيل, ма хаза Ӏуьналла деш, ма дика Ӏуьналла деш верг ву-кх и АллахӀ. سبحانه وتعالى. حسبنا الله ونعم الوكيل аьлла-кх цара. ИбрахӀим-пайхамар ма-аллара, ша цӀерга кхуссучу хенахь. Ша цӀерга кхоьссучу хенахь ИбрахӀимас аьлла-кх иштта и дош. Ткъа АллахӀ Дала хӀун аьлла цӀаре? Яй хила ИбрахӀиман. Маьрша хила, шийла хила аьлла-кх цӀе. ЦӀе массо а дагош йолу цӀе. АллахӀ Дала и дагор бохуш долу Ӏадат оцу цӀерера дӀадаьккхина-кх ИбрахӀиман. حسبنا الله ونعم الوكيل. АллахӀана тӀе билла ма-безара цо болх биллинчул тӀаьхьа. Оцу цӀаро вага а ца вина ИбрахӀим. Маьрша хилла и цунна и цӀе. Шийла а хилла и цӀе. Иштта, цундела бусулба стаг даима АллахӀан цӀера ойла еш, АллахӀан сифаташ ойла еш хила везаш ву бусулба стаг. АллахӀа хьакхоьллина долчу хӀуманна ойла еш, хӀунда аьлча АллахӀ вовзаре дуьгуш ду вай оцу хӀуманна. АллахӀ хаза хилла йолуш, сийлахь йолу цӀе евзи вайна, Ал-Вакил, Ал-Кафил. ТӀаккха бусулба стаг дог паргӀат хир долуш ву иза. АллахӀана тӀе болх биллар а хилла цунна. АллахӀ везар а хир ду цунна даг чохь. АллахӀан и хаза сийлахь йолу шина цӀар тӀехь цо ийман диллича, цунна ойла йича, цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.